Шупашкарти Таса Троица мӑнастырӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ чиркӳ специалисчӗсене вӗрентсе хатӗрлемелли епархи центрӗнче Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ пулнӑ Варнавӑна халалласа музей уҫӑлчӗ. Шӑп икӗ ҫул каялла вӑл пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ. Кравать, сӗтел-пукан, турӑшсем, пуян вулавӑш. Ҫак япаласем йӑлтах Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ пулнӑ Варнавӑн. Музей хӑй пурӑннӑ пӳлӗмрен нимпе те уйрӑлса тӑмасть. Калӑпӑшӗпе ҫеҫ пӗчӗкрех. Япалисене те хӑй кӑмӑлланӑ пек вырнаҫтарнӑ. Кирли вӑл монахсен пӳлӗмӗ пулать. Эпир ӑна кунта пурӑнакансем ӗнтӗ комната тетпӗр, квартира тетпӗр. Монахсен вара ҫав килли вӑл, ҫав килӗнче тӑхӑрвуннӑ ҫулсенче куҫса килсен ку таранччен хӑй лешӗнче кайиччен пурӑннӑ. Ваҫҫана халалласа ҫакӑнта пӗчӗкрех пӳлӗмре пӗтӗм унӑн япаласене илсе килсе майлаштарнӑ, мӗнле малтан пулнӑ, ҫавӑн пекех ытларах ӗнтӗ кунта турӑшсем, иконӑсем ӗнтӗ. Владыка Варнава Чӑваш митрополийӗнче 44 ҫул ӗҫленӗ. Ӑна пурте ҫирӗп чунлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ ҫын пек пӗлеҫҫӗ. Чӑваш православи аталанӑвӗнче унӑн тӳпи те пысӑк. Ҫав тери вӑл тата ӑслӑ, тӑнлӑ пулнӑ. Ун, ун пурнӑҫне пухса, пӑхса, унна курса пурин пирӗн те вӗренес пек. Нумайӑшне Владыка Варнавӑран, конечно, вӗреннӗ. Вӑл мана питӗ нумай ӑслӑ-тӑнлӑ япаласене вӗрентнӗ. Ҫавӑнпа та, конечно, эпир пурте Владыка Варнавӑна пурте хисеплетпӗр, юрататпӑр та. Паянхи куна 210 чиркӳ тата ҫичӗ монастырь вӑл тӑрӑшнипе ӗҫлеме пуҫланӑ, уҫӑлнӑ. Паллах та, унсӑр пуҫне Владыка Варнава пирӗн патӗнче ӗҫленӗ чухне чӑвашла чиркӳсем валли кӗнекесем тухма пуҫланӑ. Вӑл питӗ паха. Сӑмахран каласассӑн тата Библине те чӑвашла куҫарнӑ вӑл республикӑра ӗҫленӗ вӑхӑтра. Ҫавӑнпа вӑл пирӗншӗн, пирӗн республикӑшӑн питӗ сумлӑ ҫын. Музей келье Чӑваш Ен православи историне ӗмӗрлӗхех кӗрсе юлӗ. Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ пулнӑ Варнавӑна халалласа уҫнӑ музейпе кашни кӑмӑл тӑвакан паллашма пултарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Михаил Солин.